Алайнаг гимназы ацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ахуыртӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ та радон хатт фӕлтӕрдтой сӕ дӕсныдзинад зынгсирвӕзты рӕстӕг архайгӕйӕ. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ зынгсирвӕзт ӕрцыд ахуыргӕнӕндоны чиныгдоны. Куыд сӕххӕст кодтой ирвӕзынгӕнджытӕ сӕ размӕ вӕрд хӕс, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ход три единицы. К выполнению мероприятия приступить. 3 минутмӕ зынгхуыссынгӕнӕн хӕдтулгӕ балӕууыд хъӕугӕ бынаты. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ Алайнаг гимназы чиныгдоны ӕрцыд зынгсирвӕзт. Ахӕм уавӕры зынгхуыссынгӕнджытӕн хъуыды кӕнынмӕ рӕстӕг нӕ вӕййы, фӕхъӕуы сӕ ӕвӕстиатӕй сӕ куыст бакӕнын. Ис афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ сывӕллӕтты цард ис сӕ къухты. Сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ хъуамӕ уа ахуыргӕнджытӕм дӕр. Педагогты фыццаджыдӕр хъӕуы сывӕллӕтты басабыр кӕнын, ссарын ӕдас бынат ӕмӕ уырдӕм ракӕнын скъоладзауты. Цӕмӕй зынгхуыссынгӕнджытӕн сӕ хӕс фӕзындӕр кӕной, уый тыххӕй ахуырты рауад ахӕм цау дӕр, цыма дыууӕ сывӕллонӕн ӕддӕмӕ рацӕуын нӕ бантыст. Ома сӕ бахъыгдардта, бӕстыхайы фӕздӕг кӕй апарахат, уый. Ирвӕзынгӕнджытӕ сабиты ӕддӕмӕ ракодтой, сӕ хӕс сӕххӕст кодтой иттӕг хорз. Зынгсирвӕзт хуыссынгонд ӕрцыд, сывӕллӕттӕй хъыгдард ничи баййӕфта. Ныр та дыккаг хай ирвӕзынгӕнӕн операцийӕн хатдзӕгтӕ скӕнын. Мӕ бон зӕгъын у, ам цы ахуыргӕнджытӕ кусы, уыдон ӕрвылаз хӕцы куыстӕй сӕхи иуварс нӕ кӕнынц, ӕмӕ фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ абоны бон, куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакуыстой сывӕллӕтты ӕддӕмӕ ракодтам. Сывӕллӕттӕй нӕдӕр йӕ къах ничи скъуырдта, нӕдӕр цъӕррӕмыхст фӕци, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Хорздзинадӕй ма дзы ис ацы ахуырты уый, ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕр ахуыргӕнджыты фӕлтӕр чи сты, уыдон дӕр ахӕм куысты мидӕг бӕлвырддӕр базонынц, ахӕм зын уавӕры хи дарын куыд хъӕуы, стӕй сывӕллӕтты раз ӕрлӕугӕйӕ сывӕллӕттимӕ куыд бакусын хъӕуы, уый. Ахуырты архайджытӕ се ппӕт дӕр тынг хорз бакуыстой, архайдтой сӕрмагонд амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ. Алайнаг гимназы фӕлтӕрдтой практикон зонындзинӕдтӕ, стӕй зынгсирвӕзты рӕстӕг иумӕйаг архайд. Для того, чтобы люди не поддавались панике, они должны четко знать и понимать, что им необходимо делать. Поэтому здесь и вопрос и теоретической подготовки персонала, и школьников. Ну и, конечно же, вопрос практической отработки. Если вопросы все будут отработаны практически, то думаю, что в случае реальной ситуации, дай бог, чтобы она никогда не произошла, также никакой паники не будет и быть не должно, и все будут действовать организованно и слаженно. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд фӕтк ахӕм ахуыртӕ аразын республикӕйы скъолаты. Сӕ сӕйраг хӕс та у афойнадыл ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй адӕмы ирвӕзын кӕнын базонын. Гугкаты Иринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.